Ndibonile ifana elingangesandla. Small beginnings to abundant blessings. Uhambo lwethu ke loba sifike kuminyaka engamashumi amabini anesihlanu sidibana kwindibano ezikumila kunje, ziqale from small beginnings and 25 years or 24 years later, abundant blessings. Dimele nje ebusuku nje xa sivula ke le consultation ukwenza nje lo mazwi sithandaze sawugqiba siyokuphumla. Kubane besazi okokuba ngabana intshukumo yabantu abatsha kwesi sithili seKapa leThemba eyaqala from small beginnings to abundant blessing. The road to 25 years of consultation. Of course, sidibana ke once again sisuka ekhaya elitsha eNoxolo Xawuka sisiza apha ke sine expectations ezahlukileyo. Sisiza apha sisazi okokuba ngabana akufani na last year because uzolo akafani nonamhlanje. For some of you ke zigildas zasekhaya ukhona umahluko ezimpilweni zenu somewhere somehow from the last consultation. Sidibana ke kulena ye 25 sizapha ke sinethemba lokokuba ngabana insikelelo zikaThixo mazisombathe. Of course, General President, ayindisithelanga into ethi njengokuba silapha nje zikhona iGildas ezibandezelekileyo endaweni ezithile, emiphefumulweni, emizinjeni, ingakumbi kwabo sibafuna sibathandazele. Inyaniso zigildas yokokuba ngabana as much as sisiza apha with high expectations, bakhona ebebenqwena ukuba ngabana babe lapha kodwa ngenxa yemeko ezithile ababikho phakathi kwethu. Sidibana ke zigildas zesithili seKapa leThemba siyi-community. Of course, i-community ayidefinwa ile ndawo sikuyo yodwa, but sithetha ngento ebroad. Siyi-community ke ezikayo, siyi-community that is reeling from izinto ezisehleleyo. Of course, I'm talking about a week ago where apho sibone khona a figure, a prominent engumchunu, a discriminator against the community ke LGBTQIA+.
Ndiyafuna ke ukuchallenge thina kuyo yonke into esisakuyenza ke kule weekend. Singalibali to add to the voices. Of course, the Human Rights Commission itshilo yathi izifumene izikhalazo yaye zanele. Azikoneli up until necawa ibe nelizwi elithi nathi singamawisile singabantu abayazi ukuba ngabantu we are a community of inclusion, a diverse community. Umnqweno wami sithi xa siphuma apha whether siyisa ku director okanye iye ku PB lelethi Louis malivakale sisithi we strongly condemn such hate. And of course, xa sisenza studies zethu zeBhayibhile, and I always tell people okokuba ngabana as much as ilizwi likaThixo liphilisa, we must always remember when ilizwi likaThixo liabuswa, iziphumo zayo zibalimi kuba kubi. Ningalibali bane apartheid ize ithwelwe ngetray iBhayibhile kwathiwa yiwill kaThixo. Sexism iBhayibhile. Of course, these are internal issues esifanele xa singabashumayeli belizwi likaThixo sizithathe serious ezizinto. Ndithetha nani ke xa sivula le consultation ye-25 iMadlanga Commission ayiyekanga iyaqhuba nayo. Apho khona sibona okokuba ngabana sisengxakini nyani. Sizawuthembela kubanina. And yet here we are. Sizokudibana apha in the midst of that. Okugqibela ibi-highlightiwe ke nakwinkomfa ka-2025 okokuba ngabana singabantu bezilogans nezinto ezitrendayo zikhawuleze zicime. Sidibana kule consultation ye-25 whereby i-campaign kaCwecwe is dying down, and yet i-justice ayikasevo for uCwecwe. Andanoba silibele na sidibana ngexesha elinjalo. Ndibona ilifana elingangesandla. I don't know who was there in 2001. Xa elilifana libonakala. Abanye abantu bathi sake siyibone le committee kaMfundisi uDimaza no brother Dlayi no Sis Faith no Fusa no brother Thabo no brother Nzimandi. From small beginnings to abundant blessings. I do not know abantu bebebukele bebesithi na elilifu lizayinisa na imvula. Because ndibona ilifana elingangesandla. We are standing phezu kwemisebenzi yabantu ababezama so that sizokwazi ukucelebrate le 25 years sizezigildas namhlanje. And of course, ibi process emveni kweprocess bekukhoma xesha okokuba ngabana siyakhela umkhanyo okokuba ngabana ingaba iyawuze iphumelele nalento sikuyo. And of course, there were doubts, and some people were saying okokuba ngabana yes lincince lilifu nalento yakhiwayo kodwa asiyazi ba izasaphi. And from small beginnings to abundant blessings. Ninilinde nje apha. Kuphezu kwentaba yeCarmel. Kuqubisana khona uEliya nabantu bakaBhali. Uthi umbhali xa isicelela kakuhle
uEliya is taking on abaprofeti bakaBaal on a foreign ground, in a foreign territory. Of course, ukuphakama kukaThixo kuziphakamela ininga zethu. But abantu abakhumshileyo, the transcendence of God is not limited to time and space. For the mere fact of the ground is neutral, ayithi loo nto uThixo akapho. We can take on any challenge on a neutral venue, kodwa owethu uThixo ulapha. Wabonakala uEliya with confidence esebenzisa ukholo, because without action ukholo lwethu asiyonto. Wathi uEliya, ngiyacela ukuba masenzeni ke olukhuphiswana, bekani isibingelelo, then nithi nakugqiba nibeke inkuni, nibeke ichwane lizawuxhelwa, and then emveni koko nigalela amanzi, not kuye phofu, athi yenzani nithandaze kuLuthixo wenu so that sivuthi esisibingelelo. Babonakala ke oThixo ke baseBhaal bengaphenduli, athi lo mprofeti xa ethetha nabo, uThixo wenu mhlawumbe mkhwazeni ngamandla uzawuniva, mhlawumbe akayivi imithandazo yenu because uthathe ikhefu ehlekisa ngezithixo zakaBhaal. Zakujika izinto, wabonakala uEliya esithi xa igame yam, so that ndizosayinisa lo Thixo wam endimkhonzayo, I would request nigalela amanzi phezu kwezi zibingelelo, nenze yonke into enifuna uyenza, and siko ukuba ngabana owam uThixo uza kwenza ntoni na. And to cut the story short, zigildas zesithili sekapa lethemba, wabonakala ke uEliya eyoyisa lemfazwe. Wabonakala uEliya esithi, Yehova Thixo benze baqonde, so that babone ukuba ngabana unguThixo. Wakutsho wehla umlilo phezu kwentaba zeKarmel. Wabonakala uThixo esongama on a foreign ground. It doesn't matter zigildas ukuba ngabana owethu uThixo siza kwesi space, as long as we gather sinyanisekile, ulapho uThixo. Ulapho uThixo. And then okwesibini, zigildas zesithili sekapa lethemba, dithe kuni, this is a foreign ground, and uEli ubonakala emthemba uThixo nakulo mhlaba ungenguwo umhlaba wakaIsrayeli. Bangena ke bezama ukubonakalisa ukuba ngabana nalapha kule ndawo ngexesha lasentlango uThixo wami endimkhonzayo njengoEliya unakho ukuyinisa imvula. Wabonakala uEliya ethuma lo mfana esithi kuye, khawuphuma apha phandle ukhangele ujonge ngaselwandle. Uthi umbhali 6 times ephakama emane yokujonga. Kwala ngelixa lesixhenxe wabonakala umfana esithi, uyabona njengoba ndiphuma apha ndizokhangela okokuba ngabana ingabe ikhona into ezayo. Wabonakala lo mfana esithi, ikhona into kodwa njengoba ndiyibona nje ayinakho ukuyinisa imvula, and therefore ndibona ilifana lingangesandla, alinakwenza nto elilifana. From small beginnings to abundant blessings, wenza loo nto wethu uThixo. Ezi zinto sithi sakuzikhangela ibe ngathi akho nto inokuphuma, uThixo wethu esimkhonzayo dilapho, and therefore I will make something out of the insignificant. It doesn't matter zigildas okokuba ngabana usuka phi na, it doesn't matter okokuba ngabana how your past is, kodwa into ethethayo okokuba ngabana when God blesses you, God blesses you abundantly. Ndibona ilifana lingangesandla. This zigildas ngonyaka we-25 is a calling to live differently, to be a community of vision and hope. Sibizelwe so that we don't wait for urhulumente.
okanye silinde ilizwe lichinje, but sibizelwe to rise with purpose and create rain ngexesha le-drought. Uthi umbhali apha uEliya xa elibalisa kahle elibali uthi njengokuba esithi ndiyalibona ilifu but mna qala lo I don't believe okokuba ngabana eli lifu linakho ukuyizisa imvula. Uthi apha esisicaka ewe uThixo wenzile kodwa ngokukwenza kwakhe I don't think this is enough. I want to say to you Zigildas, you might look at your own life and the only thing that you can see at the moment is this. Okokuba ngabana ezi zinto ndizizamayo and some of them ziqala zincinci, and I want to say to you we start from small beginnings to abundant blessings. Uyayibona njengoba sidibana apha kule consultation ye-2020 yaka 2025 i-consultation ye-25 I do not know i-hustle oyenzayo, kodwa I want to say at one point I'm definitely sure at one point you said, oh God, ingaba, is this all that you have for me? And I want to say, when you begin to doubt God, ngezinto akwenzela zona regardless of zincinci kangakanani na, owethu uThixo unakho ukuyinisa imvula ngezinto ezincinci. Sifika kwi-consultation Zigildas zasekhaya ngexesha elinjalo singabantu abamele ukuzisa imvula ngexesha le-drought. Ukuhlangana kwethu apha it doesn't mean okokuba ngabana we are here for our own purpose okanye sizele thina. Singabantu who as a movement of change makers, abantu abanakho ukuthi uyabona mntasekhaya regardless of the season that you are in. I know apha ebomini bakho uqhwalekile, and ekuqhwalekeni kwakho you are experiencing a dry season ngexesha lasesummer, but we are here to say ndiyalibona ilifana, and therefore njengoba ndilibona ilifana lingangesandla kodwa owethu uThixo ulifane linjalo unakho ukunisa imvula. We are here for that. We are not called to conform, but we are called to transform spaces that we are in schools, in our communities, in our families, nasesicaweni zethu. Uyayibona okokuba ngabana indawo kuyo nespace esikuyo kudry, and therefore umsebenzi wakho is to say, I know my sister, I know my brother ulapha a consultation. I do not know how many times have you went out and checked. I don't know how many times have you went to your emails and saw that kawusiya kwi-emails ubhaqe into ethi bizela kwi-interview. Uthi lo mbhali esisicaka size 7 times, and 7 times means to infinity and beyond. 7 times might not mean 7 literally. For some of you it might be 2. For some of you it might be 3. But bamba lento noba kudala uququyelela uyizama le uyizamayo umana ukhoba ungekhonto, kodwa ngexesha lesixhenxe uzawuthi nawe mntasekhaya ndibona ilifana lingangesandla. Owethu uThixo Zigildas zasekhaya uqala kwizinto ezingabonwayo nezinto ezidelekileyo nezinto ezingathathelwa ntweni. And therefore Zigildas ngenxa yemisebenzi ye-past executives ezasikhokhela esisithili thina siyi-product yelifa elingangesandla. If bekukhona abantu abadawuthayo kokuba ngabana ingaba iyawuzibe khona na into ezakwenziwa sesisithili sekapa lethemba, we are supposed to stand in the gap and say siyi-product yelifana elingangesandla. Because once upon a time no one gave us a chance. Because once upon a time everyone doubted okokuba ngabana esikomiti bezikhona ngaphambili, nale komiti kamfundisi uMunwametsi nekomiti yayikhokela umfundisi uQuluba sakhe siyibone, kanti not knowing okokuba ngabana elilifana belilujongile lilo lisimvula ngale mini namhlanje. And we are standing here to say that indeed elalifana abantu abaninzi bebelijongele ezantsi nali namhlanje.
As we open this consultation, Zigildas God 2025, I want to encourage you. I want to ask you, what do you see? I want to say, can you see the cloud forming? We are born naive the season. I don't know, Bhagavana, who can at the right time, God will make a way. And you're standing here and saying, oh, Tiko, Udalan Tandaza. I don't know. And this Zangarai 6 car, and this Zangarai 7. He said multiple times. And therefore, God, is this all? Lilifanana, on the Nigalonana, what you pay to Lisa Buya, eat, go to Uga, Ubegin, because yes, it's a we are here so that by the end of this consultation, get our go to Gapasi City. We are asked Bangabana, ufika kwami ngolesihlanu apha. Ezi zinto uThixo ebemane nibonisa zona. Le direction uThixo bendibonisa yona, le bendidelela, nale bendiyidoubt, uthe kanti lilifu lami Zigildas zasekhaya. And then okugqibela, do not despise small beginnings. You may feel distant, you may feel over absorbed, you may feel insignificant, but I want to say to you, God uses what seems to be small to shift the atmosphere. Owe to Thixo xa sisilwapha owe to Thixo akususe apha athi awuzolwapha elakida uzalulwa ngapha khomende yasekhaya. I want to say to you, hold up your hand, do not surrender. What may seem like nothing is the beginning of the revival. Uyabona lento uma uconsulta nechomi, uma usithi chomi I thinking about lento. The problem with you is that uconsulta abantu abayeka nokuphupha consult abantu abangasenazo ambitions ngobomi babo. But I want to say to you, when you see the cloud, nobody just say, oh God, this is it. This is the sign. And therefore, God, I know you can bring abundant blessings. And I want to say to you, as I conclude, I believe in this generation. I want to say to you, you are not the next church, but you are the now church. You're not the next church, but you are the now church. My dear brothers and sisters, let's live in faith, not in theory, but in action. Let's be the generation that will be able to see the cloud so that we can prepare imvula. And there are rains to come. Ukudibana kwethu is not for vibes. Ukudibana kwethu ngale consultation of 25. It's not for us to meet, and therefore by Sunday when we leave here we can say kwekumnandi usta, and therefore ayenzi into ezimpilweni zethu. Ukudibana kwethu apha kule consultation is to say there is a coming generation, because now it's 25, we're heading towards half a century, and therefore there must be abundance of rain for the coming generation. And yacela ke Zigildas senihlale nisazi ukuba ngabana basingena kule consultation ye-25 si-celebrate i-Holy Chaos nento esiyiyo kwesisithili seKapa leThemba. Siqale from small beginnings. Zonke izinto sizibonayo lezinye izithili sizinqwenelayo babona izatyala zemvula akuvelanga kwayile mvula siyiyo namhlanje. We need to recognize ukuba ngabana baninzi abantu bebekho ngaphambi kwethu who have taken an active part in promoting the aims of the Wesley Guild. Baya inspire basenza zonke ezo zinto so that mina nawe sikwazi uba beneficiaries zale movement yabantu abatsha kwesisithili seKapa leThemba. We must always remember the past apho sisuka khona. We started from small beginnings, and now sigwi-era, sigwi-ora. I
want to say thank you. I want to say thank you for ukuncama zonke izinto so that sizoba kule ndawo sikuyo. I want to say to you, wena umuntu omthulapha olubona yini ifana. It's not the size that matters. Ngaske elona lo olapha le weekend athi xa ephuma ngeminyaka encama xa sivala le consultation I recognize ukuba ngabana likhona ilifu noba lingakanani likhona phakathi